Obwansu bw'omogusii. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Okonyora ore ng'a aria para ase tore, okoti nimbwate egari yane, naende nobwate egari yago, naro obwate egari yaye, yatokana ng'a aria para, egari ende labda, nere labda ebwate chitaya chiaye chitari buna echie egari yago, ase eng'encho ng'a okomoreka koria full light, ngoika kore gwa affect abande, ase eng'encho ng'a baria batomanyete amachiko a para, ngoikera ere aye omonyene, ko nakoeire dim, naye ong'e dim, egere ndigerie epaara ase ekorete ki? Ase epaara ererete. Yatokana ng'a aye omoregete full light, na inche ngokoa full light, yatokana ng'a achari yakorire ki? Yabeire. Bono ki nakoeire dim, naye omonyene kore egari nakoeire dim, gaki tokoirania chitaya inse, egere, ekere chigari nchire by the way, okonyora ng'a chibwate motwe chibwate chitaya inse pi, gati mpaka igoro, yatokana chitaya chiria chionsi ekero chigokomoreka, obaisa gotantana onyore gwasoire ase abe. Buna abagendia be chigari ngokwanera ase eng'encho ng'a egotokana ng'a kekwang'eire full light, na inche omonyene nagoteba gaki lights echi chiabeire chinyinge, nairani inse nagotebia ng'a ng'a dim, gose nakorokia esign eria ya abanto baria tomaete ba para, yatokana ng'a toeti kong'a matacha aria aba, ase eng'encho ng'a kwang'eire full light, na inche nachire gosaba ng'a gaki kei ake totageti unafururisha tu. Bono yatokana ng'a nasoire labda ase egetabe, nasoire gose na amatobe ime, gose nkoro njarenge epothole njarenge motwari nasoire ime tinyerochi ase eng'encho ng'a kwang'eire full light. Mpaka nakwebereria ng'a gaki keiyo, lakini aye igo osambete. Bono ebinto buna ebi mbiri gochia biagokia ase eng'encho ng'aki, naintwe tiga tobwati amachiko a bara ase eng'encho ng'a kare kwang'eire full light, labda enso ya amaiso nanyorire ng'a nasoire ase ntabwenereti gosoa, gose Kare yachire yonsi achari ebe, gose insoe ase ntabwenereti gosoa, ntembire gochia biagokia, ko nakoeire gaki nakoeire naye labda ki nakwarorire esaini eywo naye keiye ase eng'encho ng'a nere mwanyabanto labda asare yabeire bobe full light yabeire aye ere ere abwate dim labda egari yaye tebwati full light, ekiagera okonyora rende nere inse nere ere igoro, gari nchiri kobekana chionsi. Bono rende etabi buna eyio, ki gwasabire gaki kei ake, naye gwakeyia ase eng'encho ng'a ki, ere nere mwanyabanto, okorequestiri, bono ka requestiri, naye kora ki? Naye kora bo. Naki ekogera nkoborie ng'aki aye kwang'eire full rights, nagotebirie gaki kei ake, totageti gokei. Bono etabi buna eyio, enaro buna eyio, embwa buna eyio, teri gochia yagokia. Naki ekegera nkoborie ng'aki, inee.